Kedamtang phai kuni ne phai kor aner kyabarni Hanjanglangso Bajar Committee pen Jorhat Lion Club atum cherap cheturunsi Hanjanglangso Sports Hostel hemalong ada por phai sir kepen anarno por phai isian akejoi pen mek keso aseh kelang asai kedengpon Bangso along Hanjanglangso Bajar Committee amai phu hemari tok bipen chunbang Rupsing rongpiatum ke japon along Jorhat Lion Club coordinator Amarjoti Borphukon pen mek aseh kelanga Dr. Bikas Sahala pen ari sang huatum cherap chitudun Bangso sai kedengpon along pangrum pet pen bang pharohini raplia bang pubang phiatuma phan selang ponlong lupusi pachini akejoi pen mek aseh kelang ponahut alohi sarpo man pen abarim KAACEM Rajendra Rongpi pen abarim KAACEM Jivan Chandra Pathagatum chetongdunsi RDP dun Bokajan pen Ananterang Karbi Anglong Live